na marama, ni bula vinaka na cauravou, na goneyalewa. Ni sa bula vinaka ragone, ni bula vinaka na dau nanamaki toka mai. Noda gauna vakamacawa ena Mai TV. Parokaramu e vakarautaki me baleta vakatabakidua na qito rakavi. E vakatokai toka Rakavi Me iCavai. Sa levu na irogorogo ni rakavi eda sa vakadinadinataka. Ira na noda dauqito ena vuku ni qito oqo na rakavi, ena tubu ka kei na delana cecere sa laki yacova. Eda vakavinavinakataka vakalevu ni ra sega vakadua ni bau guilecava tu na nodra itekitekivu, nodra lesu tale tiko mai na noda vanua. Sa qai mai cava toka na tauqito na cauravou ena vuku ni sotasota ni rakavi ni vuravura, ka dina mada ni sa vakacagau na kota fainala, sa vakanamata ki na semi fainala. Ia, ena siga edaidai au marau vakalevu niu bau mai tomana tu na vanua vakaturaga o Lalagavesi ena koro o Somosomo, mai na yanuyanu bulabula o Taveuni, ena nodra mai waraka ka tavaka ena vakasama ni veivakaminiminii vua e dua na cauravou ni Somosomo, Taveuni, Semi Radradra. Na cauravou oqo, turaga kei na marama, na itukutuku taura rawa ni a va na nona World Cup sa bau vakaitavi kina. Dua ena 2011 na IRB Junior Rugby Championship mai Italy. Tarava mai na yabaki 2013 na Rugby World Cup mai San Francisco ena vuku ni Rugby League. Muria mai na 2018 na Rugby World Cup ena vuku ni Sevens mai San Francisco, kei na kena e sa qai mai vakacavara toka oqo na qito vakava ena vuku ni qito vakatobu mai Japani, na Rugby World Cup ni rakavi 15. Ia, e sega tale ni ka vou ena buturara ni rakavi na cauravou oqo. Me vaka ni sotasota ni rakavi ni vuravura e rua kina na nona qito e vakatokai ni dauqito vinaka duadua ena vuku ni qito e rua ya, na man of the match, ka bau dua na dauqito vinaka duadua tale ga ena sotasota ni rakavi ni vuravura 2019. Sa na vakabula vua na noda vulagi, Semi, bula vinaka. Bula vinaka, Nimi. Bula vinaka, na vakalevu sara na nomuni vakaiotaka me daru mai veitalanoa. Vei ira na sarava toka mai na nodaru veitalanoa oqo, vakabula mada vei ira. Bula vinaka, bula. Na vakalevu. Na nomu rakavi e tekivu sara mada mai vei, talanoa mada. Na, Nimi, a noqu rakavi a tekivu ga mai na Oro, Somosomo. Lewa tu na mata timi ni Somosomo, Somosomo Sharks. Io. Timi rogo levu tu mai Taveuni, vanua levu tale toka ga. Io. Rogo tu na timi ya. Timi ni lewe vitu. Au lewa tu mai valelailai ya, au mai qito sara tu a dua na sotasota ni qito lewe vitu a caka tu i Labasa. Io. Mai vakaitavi tu ena valelailai. Oti au ladeva tale na timi ni Vatukoula. Dina. Io. Ladeva na timi Vatukoula, oti ya sa qai mai, oti mai na timi ni Vatukoula, tekivu ladeva sara na timi ni lewe vitu. Sa dina. Na nomu se tiko voli mai na koro, na gauna sa guta na yalomu mo qito rakavi, e vakaevei tu na itovo mai vale? O tata vata kei nana, o tata vata kei nana. Vakaevei na nodrau itovo ni tokoni iko? Gauna ni vuli, veitokoni ni qito e kaukaua sara vei noqu tubutubu turaga, noqu tubutubu marama e sega soti sara. Baleta beka ga na ririwa ni mavoa. Io, na veitokoni ni qito rakavi mai vei rau noqu tubutubu, mai na Oro e kaukaua sara. Drau veitokoni tu mai, drau veitokoni e se yaco toka ga mai qo. O ni a tatadrataka mo ni dua na dauqito rakavi se tiko tale nomuni vakanananu o ni via cakacaka? Au a tatadrataka tu se lailai ni na dua na gauna au na yaco mai na vanua levu, qito rakavi. Io, me yaco a vica na loma ni vica na yabaki sa oti, au qai vakaraica lesu tale tu, se ga e dina tu a tatadra, au tatadra tu mai ya. A dina, a dina, sa dina. Na vakalevu Semi, na nomu sa lade mai ki na timi ni Vatukoula, na isema cava semati kemuni sara i Vatukoula? Au lade mai na timi ni Vatukoula na gauna veiliutaki tiko o Inoke Male. Io. Io. E dua na isema tiko vei Inoke Male? Sega. Na Inoke Male a gole yani Labasa, Vanua Levu, lai vaqara na nona under 20 na yabaki 2011. 11. Rau gole tu ena veititani ni vula. Mai Vanua Levu ya au mai tu sara, au mai tu Vatukoula. Erau mai tu Vatukoula ya, au lewena tale tiko na 15 ni junior rugby, timi Viti. Io. Sa dina. Sa dina. Na vakalevu, au via vakavinavinakataka na bula nei Inoke Male. E dua se raici Semi mai Labasa sara, ka sa kila rawa kina na veika e tiko vei Semi. Sa mai tu qo o Semi ena buturara ni vuravura, international stage. Sa basika tu kina qo na yaca i Semi Radradra. Ia eda vakavinavinaka vakalevu na irairai ya se raici sara mai Labasa me vaka na nona qito rakavi tiko mai. Ia eda vakavinavinaka vakalevu na itukutuku ya mai Vatukoula. O vei na dredre lako curumi? Talanoa mada, talanoa mada vei ira na sarava tiko mai. Dredre toa. Ia. Dredre toa. Dredre toa. Sa dina. Tu i Vatukoula, tu vakaitavi vakalailai loma ni qele. Yali Koula vakalailai. E tolu toka na vula noqu job toka i loma ni qara i Vatukoula ya. Mo job mai caca, mai tereni ena ka vei dredre toka. Dua gauna balavu qu sotava tu mai na. Io, vinaka ga ni to'o male na nona veivakaukauwataki tiko, e. Dina, dina. Veivakayaloqaqataki tiko. Mani, na vine. Ni biu mai o rau na qase. Rau tu voli mai vanua, o gole mai, iko mo gole mai. Na bula beka ni da mai tu beka vakararavi. Se eda, draki ni bula eda lako curuma taucoko na gone iTaukei. Me vaka ni da gole mai yanuyanu beka, se da gole mai ulunicolo. Da mai tu vakararavi tu beka. Mo vakavei beka na italanoa ni bula ya. Rawa ni wasea mada vei ira na sarava tiko mai na veitalanoa oqo. E bula dredre, e laini eda kece gone tu e, e la tu a mataqali bula ya, da mai tu tale vakararavi na dua tale na vuvale. Na loloma e sega ni kaukaua, sega ni taucoko, me vaka na loloma da loloma tu mai na. Io, a bula ga ni vosota. A bula ga ni vosota, la na veigone tu e kece era sarasara tu mai, era lako curuma tale tu ga na veibula ya. Vaisala beka ga me na soli vei ira, ila mani ini veituamu, dra ini bula se na veiau na mai tu ina. Kua ni vakasuka. Ube matua tu ga na veiau ga qaravi tu ina. Sa dina. Ena yasana vakayalo, yasana ni lotu. Talanoa mada mai na koro kei na mai sema. Vakavei na isema ya, e dei tiko ga mai, se so na gauna vakila ni luluqa, ni da tu mai na koro da kila ni kena maroroi tu na bula ni qaravi Kalou. Na mada na mai talanoa na tikina. Ia, qaravi Kalou eda dui lako tu da oti. Qaravi Kalou na gauna ya, e sega ni taucoko sara. E so a gauna luluqa vakalailai. Io, vinaka vakalevu ni gauna luluqa ina au veisauti niu tale mu lesuva tale na veivakasala, rau vakasala tu na itubutubu. Vakaliuca tu ga nomu Kalou, e nomu auau, nomu saisai, e nomu rarama kei na veivanua kece. Vinaka vakalevu. Vinaka vakalevu, Semi, totoka na itukutuku oya, na veivakataudeitaki. Na nomu sa mai lewena na timi ni Junior Fiji, ena timi ka gole ki vakarau tiko me gole na 2011 ena vuku ni IRB Junior World Championship. O sa lewena na timi, o gole mada i tai, o ni sa gole mada i tai, ni se bera ni. Sa qai matai noqu gole i Italia. Matai noqu gole i tai, na qito levu. Tu lewena tu vei so tale na gone rogo levu, vica ratou tu mai Australia. Lewena tale tu ga na matatimi ya o Junior Rasolea. Ui. Teti Tela, Talebula, Joe Ravouvou. Le vica gone rogo levu toka eratou na dau vanua era lewena tu mai na matatimi. Sa dina, sa dina. Kena ibalebale o ni a sa veikilai rau tiko ena dua na gauna. Io. Ni sa qai lai dui qitotaka mai na dui timi o ni qai laki vakaitavi kina. Sa tu makawa na nomuni isema, se Io. A tu makawa isema. Sa dina. A talei me veiraici tale tiko vakatoani ena gauna oqo. Vinaka vakalevu. Ni vakarau me na cava na iwasewase ni veitalanoa oqo ni da lade yani ena kena ikarua ni wasewase. Nomu tiko voli e Vatukoula. Sa bau qitotaka na timi ni Vatukoula? Io. Noqu tiko Vatukoula, gauna ya o Vatukoula se bera sara ga ni o ratou a lutu tu loma ni tolu beka bai ratou tu na B division. Io. Na gauna au qito ni Vatukoula, e tu ena cadra mai Vatukoula, na gauna sara ga au qito tiko na. Io. Mai qito vata tale ga dua na turaga, Solo Rabaka. Lewena tale tu beka ga mai na timi ni lewe vitu. Io. Io. Kilikili raki a toki kea na nona veiqaravi toka ni Vatukoula, me lewena tiko na valailai. Io. Na cadra mai Vatukoula ya, ba sara toka na gauna au a tu i Vatukoula. Sa dina. E tutu cava o qito tiko, na nomu qito? Au qito na 13. 13. Io. Vinaka vakalevu. Totoka na itukutuku oqori, vei kemuni na sarava toka mai na noda gauna qoka. Dua mada na noda cegu lekaleka ena kena iwasewase ni veitalanoa oqo. Ni tomani ka vakuri na veitalanoa, noda gauna vakarautaki Rakavi Me Icavai. Da sa rogoca tiko yani na italanoa Semi Radradra, ka sa vakavure vakasama vei keda. Vakabibi vei kemuni na cauravou, na goneyalewa ni sa qito rakavi tiko na gauna oqo. Qito qo na rakavi sa sega wale ga ni qitora na cauravou, era sa qitora tale ga na goneyalewa. O iko a qai mai lewena na timi ni lewe yavitu ni Viti. Oti ya, o gole na imatai beka ni qito i Australia, kevaka au donu na noqu vakamuria tu na nomu qito. Donu. Mai kea o sa laurai ena dua na scout sa mai raici kemuni kea. E tolu ga na noqu leg na noqu lewena tu na matatimi ni Viti na lewe vitu. Io. Au a gole i na Gold Coast Seven, oti au gole i Dubai, gole sara i Africa. Lesu mai au mai wawa tu na dua na macawa me tu tale na Amerika beka, dua tale na sotasota ya. So mani sega ni gole. Io, ia, io. Tale mai na qiri mo gole yani Australia. Sa dina. Vakavinavinaka vakatolu ya, ni sega ni veivutunitaka? Sega, au sega ni vutunitaka na Na noqu golegole ya na vatulewa ya. Sa bera noqu gole ya, dodonu meu a gole i Varanise. Sa bera na lewe vitu ya. Mani au vakadaroya na golegole ya. Sa qai doudou meu gole na golegole i Australia. A dina. Mo vakasama tiko Semi, o iko a voroka e vuqa sara na uto ni dau veitokoni na qito rakavi Viti. Dua qo ko vosa kina qo vei iko. Baleta na gauna o basika mai kina, keimami vakamuri iko. Keimami sa kila deivaki tu ni dua na inuinui ni qito rakavi vitu ni Viti qo, Semi Radradra. Oti ga o ni qai mai yali vakasauri. So, sa mosi dina vei keimami. Kila ni na dravaka, sega beka ni dua e tukuna vei, vakadodonu vei kemuni, e dua qo au mai tukuna vei kemuni. Sega tale ni qai veivutunitaka na nomuni sa vakaiotaka mo ni gole. Io, sega tale ni au veivutunitaka. Au la na tutu beka ga ni Kalou meu gole mai Australia. Io. Tale ga na dau qito qase era vakatulewa tale ga noqu Stefan Takau. Baleta noqu golegole Australia, nona veivakayaloqaqataki. Au la ni sa vei dua tale ga na balavu na lewe na timi ni Viti. Nona vakasala ga vei au, la mai so a veijigijigi mai overseas mo lako, au tovolea mo lako. Mai qo na tu ga i Viti. A dina. Io, sa mani au tara na vakasala ya, mani gole sara tu ina. Mai na nomuni switch code oya ena sevens kei na 15 union, ni sa gole Australia ena vuku ni qito rugby league. Dredre toka. E, toka na polidraka e rawarawa. E. Da gauna balavu vei tolu toka na vula noqu vavulica toka vamalua ena lawa. Tereni tena toka. Au li o ati au tale meu lewena ena soqosoqo ni league ya. Da gauna dredre toka. O ni sa bau qitotaka na league i Viti, ni bera ni qai lai vakaiotaka na league kea? Sa bera. Bera sara? Io. Union tu ga? Io, union tu ga ni Viti, a qai matai ga noqu league, qito na league meu lai Australia. Talanoa mada, mo vakaivei tu na dredre o lako curuma? E, bu dredre vinaka dina toka, yaco mai vale. Au lai tu mai, lai tu duadua. Soli tu ga vei vale meu tu ina. Taimi ni tereni. E vei vuli, o vuli, e vei sega, tereni ga. E dua gauna balavu noqu vasaga toka meu tudei na itutu ya, e veimawi toka vakalailai vei au. Na ivosavosa, varau ni bula. Vata na bibi na, ena qito raitaki, qito ya. Sa dina. Semi, dua tale na taro vei iko qo. Vosoti au, sa levu tiko na taro. Na qito rugby league kei na nomu tiko mai Australia. Iko na gauna qo, na gauna qai vosa kina vakapapalagi. O, gunu wai, gunu wai. Ia na imatai ni gauna ya, vakavei, o laki lako curuma tale dua na vuli, mo face-taka na media na gauna era gadreva kina mera interview-taki kemuni? Ni lai vulica vakalevu na ga vinaka ina na rugby league, e so a cava tu na union ni sega ni ra cava o ira. Baleta ena tarai ca ena media, ena vakadewataki ni vosa, vulici ni vosa. Au li yaloga sara vakalevu niu ladeva na soqosoqo ya, au. Sa dina. Mai Australia, e gauna sa ni nanuma kina, mo sa lade. Mo sa lade ena union, mai na league. Ni sa switch tale tiko i kea. Vavei na vakatulewa ya? Noqu gole Australia, au a sa oti e rua na bai noqu oti Australia. Ena noqu vakanananu ga au meu na lesu tale na union. Rakavi, io. Oti ya, ratou mani vinaka tale ratou me lima tale na bai noqu tiko. A mani au tiko na lima bai. A bera ni cava na oti ni bai, au sa tukuna tiko vei iratou ni au na oti ga qo meu sa na lesu tale mada na union. Union, io. Sa dina. Veidredre vakalailai na nodratou soli au. Ratou vei, baleta ni dua gauna balavu noqu, io, noqu vakaitavi tani tu na qito ya. Lai yaco sara ga vei ira na dau ni veitooni na lewe ni timi ya. Sa mani o ratou soli vei iratou a galala meu lako. E, au a tukuna ga vei iratou ni na lako. E mani yaco a gauna meu lesu mai, au na lesu tale mai. Sa dina. Maika Sivo ena gauna oqo. Ia ni cavuti tiko na yaca i Maika Sivo, sega ni guilecavi vakadua me rogo tiko mai Semi Radradra. Turaga qori vakasaiti sara tiko na qito oqo, turaga Dreu. E lai tu ni tu i Parramatta ni lewe vica ga gone ni Viti rau tiko na gauna ya, e au ga o Jared. Na gauna oqo sa vinaka vaqarai vakalevu ira gone ni Viti me ra lewa na qito ya, e. Dina. Na qito league. E la, au loga sara vakalevu tu timi, na timi ni Parramatta ni mai raici Sivo, na mai lewa tu na timi ya. Dina. Io, raici tu na vakasaiti na qito na turaga ya. Vinaka vakalevu. Au a interview-taki Rupeni Caucau ena program vata ga oqo. E sa qai dua na ka e vakadeitaka o koya vei ira na sarasara tiko mai na kena laki cala na veitalanoa. Vakabibi na saini ena vei club eso era gadrevi kemuni. Kemuni o ni switch code mai na union kei na league, league back to union. E sega ni vinaka ni tiko dua na dau vakasala vakalawa era viti kemuni tiko. E lama vaka ga daru vosa, e noqu lai Australia, au vulica sara ga na, vulica me na baleta na sainitaki nomu kontaraki, na manager cava o vinakata, e. Taqali veivosaki vakacava mo cakava. Au yaloqata ga niu muria na gaunisala ya. Noqu lai switch mai, au dua noqu manager sega ni veisau. Me yaco tu mai na gauna au league mai na noqu union qo se dua tu ga. A dina. Sa dina. Totoka na itukutuku oqori vei kemuni na sarava toka mai na noda gauna oqo. Porokaramu vakamacawa ena Mai TV me baleta na qito rakavi. Rakavi mi cavai. Dua tale mada na cegu lekaleka. Rakavi me icavai ena Mai TV. Porokaramu vakatavakidua me baleta na qito oqo na rakavi. Noda vulagi na macawa oqo, Semi Radradra. Ni vakacagau na sotasota ni rakavi ni vuravura, Man of the Match Award. E gole vei koya, rua. Rua vakadua. Oti a sa mai tukuni tu ni tamata dauqito duadua ena sotasota ni rakavi ni vuravura, Semi Radradra. Da vakavinavinaka vakalevu. Solia na gauna meda mai veitalanoa. Semi, na icaucau vaya, na kena sa soli vei kemuni. Vakarua. Kena isevu, noda vuravura. Sega ni tadra ni na soli vei au na rua. Ia na gauna sa tu ni na mai soli vei au, a noqu vakavinavinaka, na ta Alou. Nona soli tu a talent ena noqu bula. Mo vakatina ena vanua vinaka, ena vanua dina me raica vuravura na vinaka ni qaravi Alou. Noqu, io, noqu ciqoma na icaucau via dua na talei. Noqu marau. Na ula ni so tale ga qu toa ni tu qito vata, e rawa tale ga ni soli vei ira. E tu ni me soli ni vei au sa dua noqu marau. Na vakalevu. Na timi qo Semi, na cava sara mada rau na tukuna? Se bera dou gole, sa vosa oti na dau ni veivakatavulici ni timi vinaka duadua vakarautaki noda Viti ena kena namaki na World Cup. Na timi qo. Oti a qai lai dreve na sasaga oya. Na cava nomuni vakamacala na tikina? Io, na timi tu la ya, vakabauta tu, vakabauta ni e la tu vuravura ni a timi naba dua tu dua a timi tu mai. Tu lai qarava itavi, tu sega ni qarava vinaka, tu mani yaco ina sega ni levu sara na vei au na, au la ni, au la na dina tai ni qito tai a timi na vatau sara na sega ni vatau na coach, na vatau sara na vei na yadudua sara ni tamata. Ko a dauqito. O dauqito. E la vei tu a qito tu loma ya na vatau sara ga vei tu, e tu vinakata dina mai tu wini. Se e tu vinakata mai tu, tu tena vosa vakaperitania make a history. Ena vatau sara ga na individual role. A dina. Sa dina. Io, au la vuna sara ga e tu sa yaco ina ya. Vuna beka ga e tu sa, e tu ila e tu ni rintoso vinaka tale. E sa mani seva osa e tu ina i. Vanua sara ga e tu sa yaco. Sa dina. Mosi toa. Daru toro mada na qito vata kei Uruguay. O iko a qito tale ga ke? Io. Io. Sa qai dreve na sasaga vei Uruguay. Io, e tu mani, e tu sega ni tadra mada ga ni tu na lusi na qito ya. Oti na qito ya na veigaluvi tu na tamata. Ni tu, ila tu ni tu ni wini tina na qito. E tu qai mai lusi tu sa na veitimi, e tu sega ni tadra ni tu na lusi. Dina sara. Ia ni oti a vei Uruguay, vaka ga dou kacabote na cava? Georgia vata kei Welesi. E, me tu me veitalanoa tale, lewe ni timi ga. Vosa vei tu a kapitani. Me baleta na vei, na siqeleti tu dara tu, e sega ni me siqeleti wale ga ni dua ga na World Cup. E tu toa aratea ni tu qito tani tiko na noda vanua. A dina. Semi, mai ke ki vei? Golegole qo na lesu tale i Varanise. Dina. Vo tale tiko dua na noqu season i Varanise. Au na lesu tale na lai qito tale i Tukalavo. Oti ya na qai macala. Tuvatuva cava sa lewa tu Alou, noqu bula au na qai. A dina. Dua na cauravou dauqito e tubu tiko mai qo, se dua na cauravou e se vuli tiko. Qiqi yani na polo ni rakavi, solia yani vei koya na peni vata kei na ivola me volavola. Koya na cegu na polo ni rakavi. Ni guta vakalevu na rakavi. Na cava na nomuni vakasala vei ira na cauravou dauqito era tubu tiko mai na gauna qo? Au noqu vakasala beka ga vei ira na cauravou, ira na gone lala qo, me ra dau vakarorogo ga. Vakarorogo vei ira na vale, lai orivuli, vakarorogo orivuli. Ena nomu sa tiko vei au dua au gagadrotaka tu mo ina rawata. Io, mo kua ni vakabe'ata ina. Mo sasaga ina. Baleta vei na sega vei au a caca, au na sega ni rawata ina, vei au na namai tu ina. E la vakarorogo matua ga, kua ni vakasu'a, mani vakacava dredre, mani vakacava na vei a era tu na tamata. O toso so. Dina. 2020 na Olympic, da vakanamata tale tiko kina. Sa bau dua na qiri mai vei kemuni o Gareth Baber? Sega, sega sara. Nanamai, sega ni nanamai, e gadreva tiko yaloqu meu na lai dua na sausau tale ga au via sauca tiko, e sa na vakatau sara tu ga vei na turaga coach. Keirau veitalanoa. Na tukuna o koya, au na lialia kevaka au na sega ni digitaki koya. Ia ena qai vakatau vei koya. Vavei ya. A vakatau sara ga vei turaga coach. Na polo nomuni court. A na qai vakatau sara vei turaga coach qori. Sa dina, sa dina. Ke bale kevaka o ni na galala, mo ni na gole mai, mo ni mai vakarautaki kemuni, mo ni lewe ni timi ni Olympic, ena rawa. Au vakaio, e vakaituini mai. Vinaka vakalevu. Ni dau veiliutaka tu na veikacivi ni club kei na kaci ni matanitu o Viti. O cei bibi vei kemuni? Ni na yaco yani na vanua, sa da na lako mai na vanua. Vinaka vakalevu. Vinaka vakalevu. Vinaka vakalevu tagane, sa rabailevu na kemuni itukutuku, noda vuravura, noda Viti. Sa vakarau mai coki na icoco ni veitalanoa oqo. Sa vakaciri loloma na nomuni itukutuku ni veivakataudeitaki vei ira na sarava toka mai na nodaru veitalanoa oqo. Veivakananumi, veivakauqeti, ni vosa mada. Isa, vinaka vakalevu, vinaka vakalevu ni mai na vakayacori mai na program oqo. Vinaka vakalevu ni ga sarasara tiko, na vakarogo tu mai na program vinaka oqo. Sa qai mai kila tu na vei talei da mai raica tu baleta na da vakanamata tu ga na Karisito bula tiko, oti eda dodonu tiko. Io. Vinaka vakalevu, sa bera ni mai cava na nodaru veitalanoa, sa ratou tukuna tiko mai vei au, se vo tiko na gauna. Se vo tiko na gauna mo ni talaucaka tale mai na taro. Dua tale na taro oqo. Au marautaka na nodra vosa na gone turaga, na gone turaga bale na Tui Cakau. Au taura vakamalua kea ni rairai dou a vuvale vata beka. Na mataqali o Cakaudrove, na mataqali o Valelevu. E tiko beka dua na isema, me tou raica ni vakaveiwali mai na nona vakalotu mai dua na itukutuku vei kemuni. Ni vakamacalataka mada, ni vakadinadina bula mada vei ira sarasara tiko. Na turaga Tui Cakau na dua na yasana vei noqu nau me ira na veitavaleni tiko. Okay. Na yasana beka ga ya, na yasana ko veiwali tiko vei keda. Sa dina, sa dina. Talei, totoka. Talei na itukutuku oqori ni veivakataudeitaki ena noda gauna vakarautaki, Rakavi mai Cavai. Sa na mai cava tale ga keri na noda veitalanoa ena kena iwasewase oqo. Sa vakavinavinakataki vakalevu na nomuni sarava tiko mai. Dua na cauravou, Semi Radradra, Somosomo Taveuni. Cakaudrove, ena nona vakaiotaka me keirau mai veitalanoa. Sa vakavinavinakataki saka vakalevu na nomuni gauna. Ni qaqa tiko. Vinaka vakalevu, eda vakanuinui kece tiko, 2020 ni vosota, na Olympic Games, e vaka mai ni taudonu na veitalanoa me vaka sa tukuna tiko o Semi, ena rawa tale ga me vakaiotaka me lewena na noda matatimi. Ia, sa na koto me ratou na ivakalesilesi. Na itukutuku oqori, sa na cava kina na noda gauna oqo, me cava na gauna ka tarava, ni vakacegu vinaka, ni sa tei moce mada.